Hi, super bored na ako sa dividend investing. And in this video, I share ko sa inyo bakit most people fail when it comes to dividend investing or investing in general. Kasi investing can be very boring. And I share ko rin sa inyo na by the time you get to this point, mo bored ka na. Actually, ito na yung time that you're doing the right thing. If you wanna find out why that is, then make sure you check this video out. Hi guys, you blue here and welcome back to my channel. So, may tanong ako sa you like, na experience mo ba na naging bored ka na sa investing journey mo? Like, every time may income ka, uh, you put as uh, you set aside a percentage, let's say 10% of your your money or your income, you set aside dun sa investments mo, tapos every single month ginagawa mo 'yan. And then yun ya, tinitingnan mo yung investments mo tapos ang tagal mag-grow, 'di ba? <laughs> like, nabu bored ka na like kumita ka naman ng dividend pero sobrang liit niya. So basically parang nabuboard ka na like um, paulit-ulit mo lang ginagawa and parang ang tagal mag-grow ng investments mo. And then, yan yung reason why like most people after they get bored, Uh, Naghanap nakahanap sila ng ibang opportunities. So nakikita sila ng mga mga business opportunities, mga mga payaman opportunities or they they wanna invest in mga get rich quick or mga uh, mga hype na, na, na sa investments like crypto, forex kasi mas mabilis yung kitaan pero sa investing sobrang boring, sobrang bagal, sobrang uh, yun yung nakaka-bore. So if ikaw to then congratulations. Because by the time you experience being bored sa investments mo, actually, yan na yung right thing. You're actually doing the right thing. And let me share with you why. So, I've been re-reading this book called Atomic Habits. So, nabasa ko na to. Uh, Ni-review ko lang. And yun nga, sabi sa book nito, like, tiny changes, remarkable results. Meaning, yung mga small things na ginagawa natin, actually, nagko-compound yan. Every single day, yung mga ginagawa natin na small things, hindi natin mama uh, we don't ano to we don't notice it hindi natin mamamalayan okay na by continuously doing it magko-compound pala yun so same thing kasi ay, ito example na lang like let's say for example exercise every single day nag-exercise tayo and at the start hindi natin ma-feel mafe yung yung effect but the more you keep doing it masasak ka na lang na ayun ah uh, may muscles ka na may magandang abs ka na kasi small changes okay, will compound and will give you actually remarkable results. Another example, eto. Um, if you notice, parang na-pause ako in terms of, uh, of, in terms of doing content dito sa YouTube, di ba? And when I pause around December, January, February, nag-slow down din yung growth ng channel ko. However, before that, the year before that, 2023, I was actually very consistent. So in fact, meron akong ganito. So, mino ko yung mga contents ko. So, mino-monitor ko eh, nagsishade talaga ako every time I do content. So, kaya ina, I think I started the year 2023 around 10,000 subscribers and it grew to 30,000 subscribers because of my consistently posting, consistently posting content in YouTube. And then nung nag-stop ako, it stagnated to 30,000. So, ngayon, parang 34,000 subscribers lang and ilang months na yung lumipas. Diba? That's why I decided, hey, why did I stop uh, doing those small habits of weekly posting video? So, kaya, I tried to, I'm uh, redoing it ngayon. So, ngayon, if you notice, okay, so my, my dalawang shade na because I've already posted two videos. So, basically, uh, small changes, And I believe if I do this consistently, yung goal ko is to hit 100k subscribers uh, this year so that basically we can reach more Filipinos when it comes to dividend investing. Now, it's the same thing with your investment. So every single month, every time my income ka, you set aside of a portion of your savings. So, ayun, automatic na. So every single month, nag add ka. Tapos, medyo boring siya, di ba? Like, uh, parang automatic na kasi. So, at first, maging boring pa yan. So, let's say, meron kang 100,000, or let's say, let's start it with 10,000. Diba? Tapos, kumita ka ng 10% ng 10,000. 1,000 pesos lang yan, diba? So, syempre, hindi ka talaga gaganahan kasi sobrang late lang. But, if you do it consistently, and, and then, lumaki na siya, let's say, 100,000 na. 10% of yan, 10,000 na. Medyo malaki na. What if aabot ka ng 1 million in capital? So 10% of that, that's already 100,000. Substantial na. So tiny changes, tiny small steps, lalaki at lalaki yung results niya if you do it consistently. And here's the crazy part. Because by the time you keep doing it, nagiging boring na siya. And that is actually the, the to, indicator na you're doing the right thing. Kasi parang nagiging part of the habit. Nagiging habit mo na siya. Meaning, hindi mo na siya iniisip. Because the, Ultimate goal kasi in habits in creating habits is that dapat automatic na siya. You don't get emotional, you do it because it's already part of yourself. So let's say for example creating content. So I'm making myself na every Wednesday or every Monday or Wednesday I create at least one content. I upload one content. Every MWF I do uh, exercise. Tapos, every time I receive income, sineset aside ko na siya. So, automatic na siya. I don't think about it, hindi na siya emotional. Because by the time kasi you get emotional, dun ka na siya shiny object syndrome, dun ka, dun ka na di-distract, and instead na mag-compound yung effort mo, you'll be distracted and magsa-start ka na naman to zero. So, yun nga, every time you get bored, it's actually because nagiging habit na siya and then automatic na siya. In fact, if there's a way, I've been really looking for a way na maging automate din yung pag-save ko. Let's say, my income ako and then part of my income automatic ma invest That would have been, that would be a game changer. Kung meron ganon, kung saan hindi mo na iisipin yung investments mo, and masyashock ka na lang by the time you check your balance, oh, ang laki na pala ng investments ko. That would be a game changer changer. So yes, I'm bored with dividend investing ngayon. Especially yung dividends, hindi din siya monthly na nakikredit, di ba? Ngayon kasi nakaka-excite natin, like, uy, may dividends ako na receive. In fact, ngayon mas na-excite pa ako sa mga digital banks kasi monthly yung crediting ng interest. But it means by the time you get bored, it means you're actually doing something right. You're developing the habit na setting aside automatically yung, or at least less emotion when you set aside investments Let's uh, set aside funds to your investments and let it compound and let it grow. Because again, tiny changes. Will soon give you remarkable results. So yeah, I hope you find this video valuable and helpful. And if you did, make sure to smash the like button for the YouTube algorithm. Tapos consider subscribing. Sana ba yung subscribe button so we can reach more people. We can hit the silver play button and yin we can reach more people. And if you want to start your loading lifestyle journey with me, visit my website freedomlabph.com. Again, that's freedomlabph.com. I hope to see you inside. Once again, this is Tio Pillow and yung goal natin is to live on dividends and interest. Bye-bye.